Hello papagayam, naimbag nga oras yu amin. Tisurat ngayon tayo ba sa itak at manipod ka ni pagayam tayo atanya. Saan napudpuno anagan. Kastoy ti kunana. Dir man ang biyanang, adadwa abaak nga ikit ko. Kat itibalay may kanilakay ko ti pagnanaadanda. Pasaray aga padano daduma. Adda kabsat da ija abroad abaak mutlaeng. Kat iso timang tultulong kadakwada. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Kabagis Maria, agpautang ka man. Anya ipautang ko ngay, awang kwarta. Amom ana ikatak iti trabaho, dawatan nak iti kwarta. Pangalak iti kwarta ngay. Sikakit di ati agpautang, tanaglako kan sa kano iti pataw. Awanan na, nagastos ko. Manumala dyan naglakwak ngay. Kano pati tay pato ni Remy, inraman mo kano ngayon lakaw. Ayawan pa managnak da. Iso adida sasawan ti kasta. Iso nga roti bagbagada. Aha, pagbalinandak pa yun nga agtatakaw. Pagananok ngay mga ilako dyan pato da ngay. Idarum kunto pa ida. Kay nangusaram manan iti naglakwam ngay. Basta, naibusan. Hay, awan pa'y master kan ngamin at trabaho may. Buwan garod ah. Kasi tayo mata senior citizen, tawan mga awat kada tayo nga trabaho. Bakbakitan tayo kano nga binan. Tiyan mo na, saan tayo nakabailan ti agtrabaho? Ngam di na lang mo. Napigsa tayo pailaan. Uwang nga roda. Pumanaw ako ni Jabalay Darimi, kabagis. Anya, apa ngay? Pababasulan na nga ro na naglako iti pato da. Kadyak mainlakaw. Diyan mo ladwa patok ti inlakaw. Anya, kahit pa pa ng marudon ngay. Makipagnaadak met kada kayo na. Apay, si kalati kabagyan ni Tanya aya. Kanakak man ni Tanya. Isuaram ba nga tulungan nakmet ah. Ay, kahit ipakadam ko na ah. Saan asyak ti pangipakadaam? Ta saan kumot abalay di pagnanaadak? Ay na, uray tsak ipakadaan. Kanakak met. Awan sabsabali. Inalak amin na nakagawak ijay balay darimi, Tanya. Pumanawak ijayan. Ni, apa ngay ante? Tsak magustuhan ti style da. Agpabasol da matitisan ko ngay naramid. Iso ang makipagnaadak matan dito'y balayaw. Day, ikit nakmat, Tanya ah. Saan laan ni Maria ti ikit mo, ti tultulungam, tagpada kami mga ikit mo. Ha? Isungag na ida kundi taoy. Uray agkakwarto kamen kani kabagis kaw. Kat uwanan anya pa ngay. Basta makitinulong kayong agdalos ito'y balay Ura agdalos ka nagluto kayo lang. Awan problema iti dayta ka anakan. Ay, nakasaramat nga minan balay ni kabagis medya ilay. Mayat kumay dyan pag naadan bigat. Baybayaan nyo nga rod, tayo umawag na ang kalastor. Ibagak to ti may papan iti data, ante. Naimbag ano sa andaman nga agapa? Kanayon damot nga agapa ide. Ay nabakbak katanda, agbalbaliw damat siguron. Kaano la tayo naudi a panagapa da? Nakarkaron ang agapa da ita. Ta agkabalay dan. Katawan mat nga rod sa bali nga papanan ni Auntie Insa. Saan namat nga kaalaan dagay jada do mga kakaanakan na. Siyak lang mati makaawat kanya na. Tanya. Ay, no apay mat ngamin nga sanda nga na kaya sa asawa Un nga ron. Nagpadaan dalaki di mo tan abaak. Pulidan sa ngamin ti baak. Tada pa'y ulitag ko nga baak ija abroad. Talo da nga baak. Ayok. Ni amang ko lang tinag-asawa, ta pinikot ka no day dinanang ko. Imbag kay diata pinikot pa'y day dinanang ko. Tanuhaan kat baka baak kumamot lang. Tapungan kan ulas kaw. Di mo pakibiyangan, insa. Pagan ano kumamot ta ulas mo ngay. Adamat intad ni Tanya nga usarat. Kan dagita losyong ko dita, kas kada pulbos kan bangbanglaw. Di mo pakibiyangan dagita, naawatam. Nakaimimot ka. Naglaing ka mat adumawat no kwa. Ay naminsan la di mawataking ka insa. Iso adi mo sa unti kasta, sika ati imot. Auntie Ensa,
Ante Maria, lukatan nyo dato taday baga. Ay, wala na! Mabiglaan! Kaya't da kayo kano nga makasarita ni kabagis yu ja abroad, ante. Dato ti cellphone. Ag video call kayo. Nan, kita agman. Ay na! Kabagis Astor! Kumusta kan nga dito abroad? Ay, kay nasaya at latsabat ka bagis. Da kayo nga. Kumusta kayo? Ay nakas ti akabagays, agrigrigat lata. Agipauit ka man iti kwarta kabagays. Unay kamatan, Maria. Kwarta adagos ti ibagbagamad. Di ka laagbain. Wen, agpauitak to iti kwartayo. No awan paggastusa. Anya kumamat ti paggastusam di tangay. Ket padada kamot abaak. Ay na, ano mo ilata ti paggastusan dito? Awan pa'y nobyam dita kabagays. Ay na, awan iti panunod ko dito sa asawa dita. Aywan, iso nga imawag ka. Tadamag ko nga awang kanu trabaho yung dita Pilipinas. Iso akayat kayo tulungan. Ay ket nagsaya aton ngay. Pauitan da kami kadi iti kwartami iti binulan. Pagpensyonan na kami kabagays. Wala. Ang sweldo kayo iti binulan. Basta, bantayan nyo ti balay ko iti ilay. Ken, dalusan nyo kanayon, wag? No kasta? Pag naudin na kami iti balay mau kabagays. Wag! Basta dalusan nyo aring baga. Masyana mo kami kada kayo. Papada tayo mga wal asawa kin anak na. Suada tayo, tagtitinulungan na. Ay na! Agyaman kami kabagays. Nasingpet kaunay kada kami. Basta bantayan nyo aring bagay balay ko ha. Wan kabagays! Adda tayon ito'y balay ni Uncle Astor, Ante Insa, Ante Maria. Laglagi pa nyo tibilin ni Uncle kada kayo Tungpalan nyo amin ngayon bilin na Tap nagtultuloy te panagyan nyo ito'y balay na. Wan tanya, di ka kadimadanagan. Basit mat ito'y balay ni Uncle nga dalusan nyo. Saan kayo nga marigatan ito'y? Siyak ti agdalos iti paraangan. Tasika ito'y unag insya. Anyat dalo sa maparaangan ngay, katawan mo't paraangan to'y balay da. Kalsada mo, di ta sango balay. Kadi ta kalsada ti dalusak Tapat mau, linis mau, kunada nga raw. Ay, di nakman sa uran, Maria. Damo pa'y langal daw yun ito'y nga maaga pa kayo manan. Saan ka di nga kasta, ante? Ag tinunos kayo kadi. Ag tinulong kayo tapnawan lugi. Nangigmaw, Maria. Wan, Sige. Isin pa yung arudan na gajaya kagawaan nyo. Tag-awidak matan. Makaam mo kayo ito yan, Wan kanakan. Kumusta nga tanda Auntie Insa? Ken Auntie Maria ijaili bagay? Mayat siguro, Naimbag no sandang agap-apa ijay. Binilin ko isuda. Imbagak nga handang agap apa. Sapay awan kadwada ijay. Awan mga nawa kadakwadan wagapa da. Makamuda matan, Bakbakatandan, ngam di dapay laang agbaliw. Kanon tong agbalbaliw da ngay? Inton na orno sandagay saksakada. Iso nga makaamuda, Nagngisit nga minti patungda nga agpadpada. Tanya ko mamot ti pakay na igan day tayo iti saritahan nga. Huston samat ja imbaga ni Tata Dumi ang ija abagatan ide kasar ni Salcido nga inanak na iti kasar. Imbaga na nga. No kano nangisit ti patong ti tao kat narigat kano nga isoro. Anya? Ang daw pa kastaitan. Katuan mat, kas jay dagi jay duwa nga antek nga baak. Maria, bumangon ka ditan tayong kagpunas iti tawa. Nakadalusa kun iti plureng. Gamsi ka, nakailad ka payla dita. ay na, maul-ulaw nga raw. Iso nga agid idaak. Idi kalman nasakit ti tiyan mo. Ita, maulaw ka manan. Syaklat tanti agdaldalos dito'y balay. Awan pa'y may tultulong mon. Nasakit nga rod matibag pagay. Anyat mabalin ko ngay. Awagam mangki di kabagis ta iji abroad. Apay, anyat ibagam ken kuana. Agbali ta Anya? Bali ka la abali, di ka la agbaen. Kasapulan ta nga raw. Alan awagam mo di kabagis ta. Sige, mabit lang nga ro tala ti cellphone.
Hello, kabagays. Agsweldo kami man. Tanay, agsakit mo ni Insa. Awan pagpa-check up na kabagays. Nagsweldo kayo man, itinapanalawas ang kabagay. Dinuminggo man tayo nagsweldo kayo. Agsakit mo nga rod ni Insa kabagays. Maululaw. Ay, ibagam anak kapsot ti matak, agpaiglasak ko nam. Kan awanan. Saanan ang makakita ni Insa? Bulsakan. Ay, anya! Anya bulsak mga ipagbagam, nakapsot ti matanak ko nam Ay na, baybay anak kadilaan. Dakdakkel ti itid na akwarta. No ibagak abulsakan. Ay, wan gaya man niya. Ingkan to nga rin ipa-check up ti kapsat ta, Maria. Kuyugam taon, ta agi pa itak-itik kwarta nga aramatin niyo. Ay, wan ka ba guys? Agyaman nak. Ibagam anayunan na ti ipawit na, tanasakit ti sakak ko nam. Ibagam ngagpilpilayak. Ay, wan gayam ka ba guys? Nayunam to ti ipawit mo Tanay, natukol ti may sa asaka ni Insya. Anya! Pero to call. Jak mo sumanursur tumit abak-bakitan. Sobra mat ibagbagam mat Maria. Agdal na kalakadi. Tapno nayunan na ti ipawit na. Ay, ibagam pa'y anasakit ti tiyan ko. Ibagam makalawas na nakastoy ti marikriknak. Ay, kan, wan gayam ka ba guys? Limtag ti libur ni kabagis Insa. Anya! Agkakanamutan ti sakit na. Wan ngarod ka ba guys? Matay samutan iti babiik. Anya! Di mo masubsobran ti bagbagam mat Maria. Nan, siyak man ti makisarita iti kabsat ta. Anya man tikit kita am dita kalendaryo Insa. Domingo manen no bigat Maria. Awagan tanto manen di kabagis na ija abroadan tagswildo tamanain. Saan nga ta ang makadlaw day jay? Dinuminggo tamutan nga agsildaw. Saan? Imbagam mat masakitak. Inton sumarunaw, siyak to mat ti makisarita ken kuana. Kasi kamat ti bagak masakit. Anya, mabalin latamit Ibagak tumat nga inutil ka. Ibagak ana stroke ka. Nukas tat ibagam di saan na kun ang makasarita. Kitsan na balin adak mat makisarita ken kuana kabagis. Sige makamu ka. Ngamnay, aldawan, ingka agluton Batang mo ti agluto ita. Masadutak. Nasakit ti sakak. Sikan Manjak mo ta? No di mo kaya, di saan mo kanya? Apay, saan ka mabisen? Mabisinak Ngam ka naglaan ti ilutaw. Agluto ka mati ka nam no kaya mau. Anya? Auntie Insa! Auntie Maria! Ayan nyo! Ni, apay, napanandangatan. Napnapanan nyo, auntie! Mapanakman lang ni Jessie Leda. Ala! Nakaturog kayo, mat, ante! Hoy! Agriyan kayo! Aldawan! Ay na, aldawan ngam nakaturog kayo pa lang. Ay, medyo nabayag kayon ditoy. Ngam awampay mat lang tinagap-gapwanan nyo itoy. Hangkay samat nga agdaldalusan. Ay nasakit ti sikat ko kaanakan. Ay, maulawak mo kaanakan. Nagadumot din na marikrik na iti bagik. Jak unay makapagna. Jak pa'y unay makakita. Nakudrap ti matak. Uray siya nga raod. Ay nasakit ti sikat ko. Nasakit pa'y ti pusong ko no misbuak. Nasakit ti barukong ko no agaangasak. Ay nasakit ti dilak no agsauak. Ay, nagsakit ti bagbagik no aggarawak. Ni, anya ngayon dagita nga marikrik na yo, ante? Bakit kami matngaminan kaanakan? Wan, kaya't siguro ti bagimi ti aginana. Sige nga ro tayo bagakto ka ni Uncle. Anyat ibagam nga ay. Ay, ibagam nga agsaksakit kami anya. Ibagam nga agkakapsot kamain. Ha? Ay, sige nga Rod. Agrubat kayo, tayo agpa-check up, ante. Diyanan, inanala siguro ti kurang kanyak. Ay, wanta niya. Iyan na namin laang daytoy. Agimbag kami matlaang. Basta awan mang mandar kada kamay. Oy, Maria. Nagikamtay kwarta nga impaw it ni kabagista. Ada ijibag ko ijay silaid, apay aya. Piesta kanu inton bigat di kabangibang nga ilay. Mapanta paadwan ti kwarta kata. Ha?
Kastaya. Sige. Italaang man nga da piyesta ah. Wan, tapa nagpipiesta man ni Tabulan Maria. Inta ba mag-relax ka bages? Wala ka ba, guys? Kano maabak ta, ayos laan, taagsuldo ta man no Domingaw. Ay natan niya. Kagap-gapok ijay pistahan ijay kabangibang nga ili. Nakitak da anti Maria kan anti Insa ijay. Ni, anya ti araramidan da ijay? Kanya pa ngay. Makipirpiryada ah. Anya, kunak manuag sakit da. Aho! Anya ang masakit. Nakasarasarantada. Sumarampiting da pa ijay. Kaslasaan da babakay. Agpapansin da kalagi tilalakay nga ag-inom ijay. Nagpipigsa ti katawa da. Kung nagkikiting da ijay paldada. Mabit lang, tayo pakitak ti video da. Binidjok idang amin itilimid ka. Diyak nagpakpakita kadakwada. Tetoy, kitam. Ay, uray na ka. Di ba sanot kwarta na ka bages? Tutupak, ha? Ay, uray siya ka. Ngam no adag gusto nga ubeng. Ayos lang ta ka ba, guys? Kitam? Naa. Ay, anya nga dato yung araramidan da. Naglukumat na gito yung kabagisan. Masakit da ko na da, ngam sumarampit yung damat gayami dya piyestaan. Nagbangsit mata na ito yung nagtibalay ni Angkal. Kasla na banglas nga arak. Ha? Ni, dito yung matsalas din nagidaan-daan te. Ante Maria, apa nga ito ka nga nagida? Kan, asino data ka ida yung alakay? Ay na. Ha? Nay! Ada ka magayam tanya. Nalipatan mi gayam nga inlaktiri daw. Ay, naginom kami ngamin idirabi eh. Ngambasit laang tanya. Asino data ka dua yung alakay, kunak? Ay, kuha. Boyfriend ko o kaanakan. Anya, ay, ala kayo. Nagisangpat kayo itilakay itibalay ni Angkal. Saan matla siya? Pati ni Insa. Adamo la kay Dana ijay silid. Alakay. Anya? Ay, hello ka bages. Ay, Domingo ita. Mabalinti ag sweldo. Wan ka ba, guys? Awan nga min paggatang mi iti agas may ka ba, guys? Ala, ako kusin nyo amin na nakawisyaw. Da kayo adwa. Hindi, apay nga ako kusin may ka bages. Sukatan men? Ay, agbawit kaya iti package. Saan? Ah. Basta ako kusin yon, tapumanaw kayon di tabalay ko. Anya? Ikan kayo ti 2 oras apawaywayaw. Amang yimpake kadagiti kagawa nyo. Tapumanaw kayon di tabalay ko. Paingay ka ba, guys? Di ka kadimasyan kadagamay akabagis mo. Aglablabas kayon. Mananggundaway kayo akakamsak. Di kayo lamasyang kanyak dito abroad. Pagregrigata ti kwarta di taon. Lakaya kaon. Ngam inaldaw pa ilang agtratrabaho at dito Amerika. Tapno at dala kwarta. Narigat ti trabaho di taon. Tapno amuyaw. Agbagbagkatat itinatadagsin di taon. Anusak. Tapno at damay pauit ko kata kayo. Ngam kastadar aramil ninyo. Las-las to gandak. Ipagbagayaw masakit kayo. Ngam saan magayam. Isugal nyo ti kwarta rin po ikaw. Kalpasan na. Nakarugrugit na balay ikaw. Kin agisangput kayo pa iti lalakay dita. Agiinom kayo di na balay ikaw. Isa pumano kayo. Bye! Hinidipnan ka ba, guys? Impulong na talaki din ni Tanya. Ay, sigurado, Isumot lati mabalin nga gipulong ka. Awanan sa bali pa'y ka ba, guys? Ala, tangay awan mo't sa bali nga papanan yun. Ito manan balay ati pag nadan nyo, ante. Wan akanakan. Kay pasensyakan Ay,
Ano sanda kami, kaanakan, wan. Wen, basta agsingsing pat kayo. Tano mapuutak nga aga pa kayo. Kan no aginom kayo itay arak. Kan agsugal kayo. Sure, ngam papanawon kayo matan mga ante. Saanon, kaanakan, agsingsing patakon. Uray siya kaanakan. Kat ikarek nga makitinulong ak iti trabaho dito balayaw. Uray siya, tanya. Very good nga rod no kasta mga ante. Pinagnaad mi nga rod manan da anti iti balay mekan nila kay ko manang biyanan. Kat kaasina di damatan inulit ti naramid da. Saan da pa yan na nagapapa tanalabit, mabain wan no mabutang da mapapanaw. Takas ta ngamin ti imbagak kadakwada. Ngamkit di, pamutbutang ko laang dayjay. Tadyak mo't ida kabailan apapanawon latan, tama siya nakadakwada tawan sa bali apapanhanda. Alakastan, tuy pagayam mo, Tanya. Ay kat, nasaya at ata nagbalbaliw dan, dagita nga ikit mo. Unay lakit dagita nga ikit mon aya, imbes nga agtinoda, tababakit dalaka nga rudan, samag tabaliktad mo. Tay kunaday ti Tagalog, tumatandang paurong. Uray ko man no pasit ti panagkabaw dan tamaawatan dayta ngem saan mat takasagsag patdalaang iti kina senior citizen. Agam ala tinapatag nagbalbaliw dan adwa. Pagyaman nakting kapanangibinglay iti kapadasam. Buwan na papagayam ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Tanya. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami kan Diyos tagngina kada kayo. Amen. Ti surat ngayon tayo drama kat manipod ka ni pagayam tayo ariko. Saan napudpunno anagan. Kasto'y ti kunana. Dear manang biyanang, kadaanan nga istorya to ipadramak kan ka. Dangamin, saan pa nga uso ti cellphone ide. No itakat textmate wano chatmate ti awag kadagitagin inaram iti cellphone. Sa balimat kada kami ide, ta penpal ti uso payla ide. Adda kami nagbali na penpal ko ide kat dayta ti istorya kan ka. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Naimbag nga oras yu, tata. Hanyat gatangan niyaw. Ay, kasta ko maming nagis-istor. Naisem damang pasangbay kadagiti customer da. Nung amin agmismisuot ka ngaglakaw, awan gumatang, tata. Hanyat gatangan niyaw. Ay, gumatangak man iti asin kan mantika, balasang kaw. Mabitla ang tata. Adtuyan, tigagatangan niyaw. At timatibayad kaw. Imadukila ko mabalasang kaw. At damot natnatang karne kan ikan dito isangot ti isturmaon. Wen, tata. Mana! Ado mo ngamin dagsapsapol iti masidan mo. Biyana! Naggagat kalakit na balasang ngayon. Naggasa ti makaasawa kan balasang kaw. Ay, madamag kumanlaag. Ada ka din nubiyaw. Awampay, tata. Nay! Apay ngay. Ay, nagkapoy ka nagita ababaraon. Angam, amom sinday. Kaya't ka man ngagbalin amanugang kaw. Anya? Kaya't mo ni Rico nga anak kaw. Ala ni tata. Tila damdamagon na. Kayawang kastag sigurado balasang kaw. No bilang laing. Ang dami lang atanam naman di anak kaw no agdaton kang ka. Ala? Di uray bagak awan no di na mo kayat awan serbina Kaya't nakadayjay. Mabayin lang nga agaram. Sige. Tadurugak man di anak kaw. Urayem wine. Ta sarungkaran na kantaw. Armam ni Sinday Ricaw. Tila'y bagbagayo mo, tatang. Apay, di mo kaya't ni Sinday. Nagpintas, kinaggagait. Makatulong iti trabaho day jay. Awan ri, nagkangkwa na, tatang. Ay,
Pili-pili ka pa'y lagi, lumakay ka na baraw. 40 maun. Magasawa kan. Tapno di ka maitulad ka dagiti talo akakabsat ko abaak. Di naman lakaya ni Sinday. Kaya't naka, di na magkungarawd. Anya? Naglawat ti isem na, idiimbagak akurso na Adam. Iso adakkel tinamnamam anak kaw. Armembla iti maminsan dayjay aklunan nakaan. Ay na, akanod ang nubiyak tatang. Ha? Aya? Daya? Sino ngay? Ni Jana. Ni Jana? Sino a Jana dayta? Bagted dayjay nga anak mau aryang. Apay manen aya. Ay, wala ata di nakakayatan ni Sinday ka naggagat abalasang. Adda nga rudmet nubyanan. Adda ka no pinpal na. Pinpal nga. Di na pa'y nakit-kita iti personal dahil pinpal na. Katagkita danto ah. Di ka di na amaw ti ayatin nan. Di na makita ti mismo ka roba na. Ay katbay no iso nga rud ti kayat na lakay. Anya nga rud ngay. Nakita na mutin ti ladawan da babay. Ay, saan nga umdas day talada-ladawan? Ni Sinday, termin na. Tapno mga sawan. Ay namatay tantaon ngam di tapay nakita ti agbalay nga puko ta. May surom nga rud ti puso na aya. Di mo pilitan no di na kayat. Tanarigat ti mapampabasaw no bilang laang. Ay na, adda man surat ni Jana. Adda pa in surat na iti paglukatan ti Sobray. Ay, basa na. Smile before you open. Unahanan niyo. Ay, lukat ka. Dahil mahal. Kumusta kan? Sapay kumata na salon at kakanayon. Kailiw kun ti surat mo. Sapay kumata subalitam adagos ti surat ko, Rico. Kayat kan amakita iti personal. Ngam ti kayat ko. No agkita ta. Agkasarta adagos Ay na. Anya? Makaparagsa mo dagitong insura ni Jan Anobiak. Ay, ituloy ko basahin. Ngam no kayat mo. Sikan a mismo ti umay diti lugar may. Kat ikuyog mo dagiti dadakkel mo. Tadumanon kayo. Nagmaya niyo. Dumanong kami ka na. Unay kat namin tanagin na dayuta, Rico, mahal. Ngam sana balay, tano ag-asawa tantaw, kanayon tanton ngagkadwa. Ala, jakon atidugan ti surat ko. Agsubalit ka adagos ha. To'y agay aya. Jana. Subalita man adagaws. Ibagak ta dumanong kamay. Umay na kanto kano Arman dyan anak kaw, Sinday. Ala, kababain mo day tangay bagbagayo, tata. Saman! Kaya't nakadyan anak kaw. Babayin lang nga agaram kay. Ni tata mo, da kayon sa at mangibagbagay ti dayta. Ay saan? Pudno ti bagbagak balasang kaw. Managbabayin ngamin ni Rico. Di na mo ti agaram. Angam siya kung ti mangibagbaga. Agayat dyan ako keng ka. Mamati aklaeng ano ison amis mo tinangibagay ti kasta kanya, tata. Wen, ibaganan tao. Iso ano anda agaram ken ka. Di mo aklunan awan. Urayam dyan anak kaw. Tanda kayo ti agbagay. Balasang kaw. Tatang, dumanon tayo ka nun. Anya, asinaw ti danunan tayaw. Kaya ni Jana mapantay ka na igilaon yan. Natulag ka ninsan Robert nga kilak tilugan na. Tap na dapagluganan tayo adumanaw. Ay kalukwan day ta. Di mo pa nakit-kita iti personal. Dano naman. Inayat ko tinubiyak tatang. Nauray surat lang, tinagamamamay. Kan komunikasyon may. Ay, jay saan mo nakit-kita iti personal ti asawa maun. Anda di ta ni Cindy nga gururay kan ka. Isaw ti danunan tayaw. Ni Jana, ti kasarkaw. Anya! Kakasano nga rodan ni Sinday. Sa pa'y bagbagak nga armam tao. Apay mat ngamin akas tatim bagbagam kin ni Cindy ay alakay. Nawandakas na. Isaw ti danunan tayo, tas asidag. At ayaw ti lugar day ta pinpalmaw. Gastos la ti plitay.
Kan makabandog tiyag biyahe. Maulawak pa yung agbiyahe iti adayaw. Hindi kay makumay, ako siya lata mapanay. Anya, basta ni Jana, ti ay tagtatang. Kinadasarita amay. Iso nga danunan tayo nga roday. Sigay, sumurot kami kinitatang mo anak ka. Lakay, kulugan ta ti anak ta. Anya! Ay napakaidayawak ti makaamamu ka na kayo kakabsat. Kastabat, kabsat. Ay, kastamay, kabsat. Ay nabannog kayo ang nagbiyahe. Isu nga ginana kayo pa, ta umuliak itinyog. Ta uminom kayo iti presko at tubog na. Ganmangan kayo iti linutok asuman. Aguray ka, kabsat. Umuli ka itinyog kunam. Kabaalampay ayati umulay, kabsat. Ay kawan day talaang aya. Nairwama ko, kabsat. Imbakbakit ko, ti umululi itinyog. Takanyugan dito ayam may. Nana, anyang oras sumangpo ni Jana ngay? Ay, paawid siguro day jayan. Napanlagim matang iti masida. Tapag sidaan da kayo man iti presko nga ikan. Nay, adan ta anak ko. Isuntidim sa hagi iti tricycle. Rikaw, masikog magtidim saan. Ha? Masikog tinanunin tayaw. Diyan ka mo, tatang. Lukmag na siguro, ang mga nobil-bil, Nukusta, masikog ka dyan, Uwan, Rico. Pakawanin na ko, ma. No, jak imbaga tagpaisukin ka. Ha? Adakan ka, maupay kan kanya, Rico. No, di na kun kayat. Awan maaramilak. Nasakit man, masapol nga wata. No, pagtalikodan na ka. Sino iti amati sikog mau? Bunga ti panakaramas ko dahito, Rico. Anya? Enrico, saan ko nagayatan ti panagsikog ko? Kat pakawanan na ka, no'y talang ngayon pudnok ti amin. Napanunod ko nga men, nasaysaya at no'y ti personal ti pangibagak iti amin kan ka. Jana. Ay ayaten na ka di pa, Rico. Wah, tangay ko naman. Di mo nagayatan ti panagsikog mo ka. Sige Malata day ta. Awan tinagbaliw kanya. Ikalay sa kalata. Nga ori masikog ka. Agyaman na, Rico. Sinaamon day jay ajana. Sumapol ka iti sa balay. Ni Jana nga roti ay ayata umay. Nga ori masikugan. Di ka lang mapain iti kasta nga aramidan. Magikasar ka masikaw. Di naman nagayatan ti panagsikog na ka. Ay ulbod day dya babae. Kuno ti inana mismo ti nang ibagakanyak. Intarayan ka na tinubyo na. Ay sinaamon. Ano pa iti nasaysaya ta babae di ta ngam isang. Uri nga pa'y napalabas ni Jana ako. Ay ayatulad na tatang. Aniya. Ay, hanat impakanday dya babae kan ka. Tapay adi mo masinaan. Basta ayatulad nga raw. Yawi kuntom dito'y balay ni Jana. Ikasar ka. Ay, makamu ka. Basta wan ti mapasamak akalay sa. Ay, jak itulaw. Okay lang, oray saan tapay nga kasar, Rico. Basta din natang. Sigurado ka. Jana. Wan, makaawat akmat ka. Pasensya ka na. Patsak, maawatan na kanto ti ama. Pagkasarindatan tumila. Ay, pasensya ka talaga na, Jana. Mababay na kakanya na. Ay na, ayos lang ang kanya kunak mo. Awan problema iti dayta. Nanang, awirin nyo man pa'y ni Bebe, tada papanak. Anya, papanam kat na'y maluman. Inakla gumatang itidaya per ni Bebe, nanang. Sige nga raw, nga mabiit ka lang nanang. Rabiin, nga mamampay na di asawa, nanang. Ay, wan nga raw.
Makapadanag mo't da di ataaw. Sapsapulon ti anak na. Sumanangit ni Bebay. Rumaraman tayo na sa pulay. Pangsapulam kan kwa na ngay. Makamuti ka na, ha? Napanan man ang anak mo, bakay. Napan naman ng sinapul di asawa na. Inal daw latan nakastater aramidin na. Di na pinapay, ano, pimanawan. Madanagan nga raw. Amangan ka na no adadakas ana pasama kan kwa na. Amangan ka no nakitaray iti sa bali alalaki na. Anya! Ibagaman, di na sapsapulan. Di na pailakas sinaan. Kahit kasanon nga iti anak na no saanan nga agsublay. Kakaasimot ti anak na Ay so, saan mo ta nagawawin dito ita anak ko, Barok? Apahay na pananaya. Diyan mo amo na lang. Kuna na ama pang gumatang iti diaper ni Bibi, ka di mo nagsubsublay. Ay nagloko day jayan. Napnapanan na nga rodan ngay. At da ka di amuyo sa bali apapanan na, ha? Ay nadya ka mo taman manu mga gawid day jay dito balay. Sa labing mayag dito idinagsikog. Itata nakaanakan marmara po kaw manan. Ha? Oh, adtuyan ti pinatimplam akaper ikaw. Agyaman na, sinday. Nakalidliday ka manan ang nakatugaw dito sango ti store kaw. May bayan na alata dito yan. Nagiti customer mo, ta si Kaswam. Apay, di pa'y simbang pwede asawam. Yan pa'y nga raw. Diyan mo amuno sa di na pang sapulak ng kuwana. Madanagan at tadyan mo makontak ti silpon na. Ay, ang mga nodadagas na napasama. Anan? Ay na, sapay la kumaatawan. Nala, di ka mapukawan iti namnama. Bareng sumangputan iti mabiit. Ay wan, adala ko kapandisal, kaya mau. Ay, uma. Isag mamanungay. Sagtitres ko mangam oray librik kang kan. Ha? Ikang ka iti talo, tapno ay tapno mabsog ka. Ha? Diana? Siyak nga raw, Drico. Ang yaman na ka, tanagawig ka? Kaya napayag ngay naruuray ko ti panagsublime. Naggapo kay di lugar yaw. Ang amawang kamay jay. Apay nagagapo ngay. Naggapuwa kiti lugar ti asawa. Asawa? Sorry, Rico. Ngamadan sa bali nga asawa. Kat iso ngay maya. Tao may kun alaan ti anak ko. Anya? Una yan. Madya nga itari ikaw. Nasaktan ka lang. Daytan ti bagbagak kang kaiday. Nagayat ka iti tao adi mo amo ti pudno nga augalay kan kinatao na. Nga raw. Nga manyangay ka nagayata mo ilang tatang. Numabinsan, abuang pa'y nga umuna ti kinatao ti pakarik na am iti ayat. Tapnaw, di kanto agbanaga nakakaasay. Kita man, nasakitan ka? No ni sindi ko mga minti inarem mo iti, di nagkasarkay ko man. Kat nalabay. Daw pat, wano limang anak yo kumaita. Kuha tatang. Agam san pa adala daw ti amay na nakaw. Balasang pa'y mga ni Sinday. Awang pa'y nubyo na. Iso mabalin mo pa'y ngarmain. Sinday, mabalin ti sumarungkar. Ay, ka mabalin Apay katasaanan ngay. Mala, sumurag ka. Ay na. Umay ka, tagtugaw ka. Agyaman na ka, Sinday. Mabalin ti kwa. Makisiningig kang ka. Makisiningad laang. San ka ngagdataw? Unay niyo. Ay nanad da plano ngagdaton kanya kidirit sumaon. Hanga day tag singad-singad ti bagbagam. Di ka madanagan taklunan ka adagos. Mapanan ti tawon Rico. Di ka nagpalpalikaw pay. Kamatan takit din ti panawan. Ay, nukasta. Ay, Sinday. I love you nga rudan. I love you to Rico. Nagkasar kami nga rodadagos kan ni Cindy, kat naadaan kami iti dua nga anak, babae kan lalaki. Nakaragrag saka, takas kan ni Cindy tinaasawa. Naasikaso, nadungaw, nasingpet, nagagat kan kang runaan ti amin,
managayat. Alakastan, ti pagayam mo, Rico. Kablaawan ka paghayam ko. Tauray na sakitan kay ti kalabas, naglaplapusanan mo't aragsak, tinay sukat. Ta, nakasarak ka iti kapkap na kam akasimpungalam iti biyag. At dalagayam iti asidag, di mo amo, mismo lagayam akarubam, tagbalin akatakunay-nay mo. Buwan na papagayam ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam Rico. Dito'y darama tayo, Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo, amin. Ti surat ngayon tayo drama kanibasa ita, kat manipod kani pagayam tayo atonyo, sana pudpudno anagan. Dear Manang Biyanang, may saa ka construction worker. Nakaasawa ak itinalapsat a babae, nalaing kami na mga sikaso iti bagina ti asawak. Iso nga always beautiful nga uray adda iti uneg ti balay may. Ay ayatak unay ti asawak, iso atunggal agsweldoak, irimit ko adagos ken kuana. Rugak ti agsalaysay. Nagsweldo kan to niyo? Kay why? Apay, yaba kay. Ni, damagan na pailaang. Kat-agreement kan Nabigat tumtin, ah? Papudutak kumapay mo itiwalit, puti swila daw. Adula amin day ta. Yag mo kay dayin tarumwara kong, inak makitsinda. Malamang makitsinda ka? Ito nagsapan, ah? At dapay magatang ita. Ijay grocerya ti papanak, tanay, awan mantika tayon. Uli ka na. Nay, natanay kumplito natan. Awan surok na wang kurang na. Nala, tarumwara mo tayon. Awan pa'y laang di asawam, tunyaw. Ay, awan pa'y mananang. Rabi ay, mabisina ka. Ay namangan tayo kitdayn. Manglukatan iti sardinas. Agulser tayo, nuur-urayan tayo, tigatangan na amasida. Di na mimbaga, marabyang gayap. Unay ka. Nay, Aday tamo gaya mag. Arya, apay ta nagbayag kamay. Mabising kami. Ne, apay, intugot ko ayat ti kaldero. Nangan kay kuman na. Ururayang mingaro tigatang masidaan. Ay na, awan nagatang ko, ta nagsaradan, pati grocery nakasaran. Iso di magasaklatan iti mantika di tay store. Anya? Sige, tagpalusak pay. Tunya, karibriban man ang jay buok na. Kan nagpakulay man ang, kan naka-cutics man ang dagiti kukuna. Wangaraw. Ay, nadisgrasya man ay. Tayin remake ko aswildo ka. No kunak tumangamin kan ka, adi mo irimit amin aswildom iti asawam. Di naktumangamin patpatsyan. Ay, aggulo mo ino di agrimake. Apain na, may. Awan masapsapol dito'y kusina, Aryang. Rumwar ka dita, mapan ka makitsinda. Into nagsweldo nito niyo, ananang. Anya, kano ka susweldo na laidi kalman? Di ka pa'y nakagatang iti kasapulan dito'y balay. Gimata nga kiti mantika di kalman, apay di yun nakita. Kan nagparibanak ko kan manicure kas kada pedicure. Bibiyang niyo kuma. At saan nga utang? Ayos lang tagpapintas, basta saan nga utang. Pimentas ka nga paisa, ngam awan mat si daw. Agdagpal kayo pala iti asin na. Agtipid tayo ka di, tanarigat tagbarbarayo boy. Tunya, manipod ita, siya kaun ti pangirimitam iti sweldaw. Ha? Saan ama iparbang tar aramiden ti asawam? Napatpatag ti panagpariban na ngam ti kanan na. Nanang. Ung tamot ngamin aja asawam. Pampanuynuyam tu mga main. Awan kasano ama kaurnong kayaw no kasta ti aramid na. Banyo ta kasaritak to ni Riyang. Kastaman ti imbagamidain. Ngam di mon sa mga minungungtan. Kaano ti swildom? Kaya ito natapos Siya kon ti pangtedam iti swildom tunya. Kyak ti makitsinda.
Tapno agsida ka mo iti nasustansya, san apuro dilata ti sidsidaw. Lumasin talangan iti pagnadanton nyo. Diyak kaya ti makikabala iti man nakibiyang akatugangan. Tamo punto ni nanang, kat iti kasting ang bagana, bakit? Unang pa'y ngamin agatangan, dagiti masapsapol dito balaya. Sakpay ti pagpapintas mau. Kat, ninanang ti pangtadam iti sweldom. Kapilitan, ano di kagbalaw? Mala, pumanawa nga ro dito yan. Agawid ako ni Jebalay May. Da kayong tagasawa iti inam. Ta iso ti patpatsyam. Saan ka diya kastamo ti pagbagam? Panunutom ngamin at yan aramidem may. Makan ngamin ti una magatangan. Saan aribriban, kolor ti buok. Makamo kayo. Pasensya ka na, bakay? Nung makita ang agbalbaliw ka, sika ti pangtadak tumanan iti sweldaw. Nagriga ngamin asapulan ti kwarta, bakay? Nagrigat ti agtrabaho akas construction worker. Pagrigrigatak ti sweldaw. Di ka masaksakitan Yung pagsayaatan tamo ilatay pagpagag. Amuha sa'yo. Ay, nay, papanam nga aryan! Awang bibiyang mo. Ay, awanay. Nagpasugno din ti asawa. Marabin na lang. Yung mawampay lang niya riyan. Bay no saan nga agaway. Ah? Di mo nga min ipadlaw a pagtatak ko ng launay di asawam. Ta dumakkel ti ulo na, tumangsay. Anya? Spoil dem nga min di asawam. Iso ajay lakay kayat na ti mapatpatulaw. No saan nga agaway, baybayam. Ang mga nupay-pay sunat imbaga na nga agawid iji lugar da. Ay kat bayam ano agaway. Ti oray saan nga agsubsublay kat ayos lang. Surutek at asawa. Na, baybayam nga isaw ti agsubli ditaw. Di mo surut-surutan, taagwam ko nakmag. Ay ayat ang arab niya riyan. Matayak no maisin at asawa kanya. Ay natunyaw, namin anumata na pimanaw. Tunggal aga pa kayo iday, pumanaw. Ngam saan kamat anat natay? Agsublin tumit lang dayjay. Ha? Ay na, agyaman naktasimang pagkanaryang. Apay naggapam ngay. Ije Balay May. Ngam nagapa kami kaniinang ko. Ha? Wanya, nagsweldo kan. Una, kasusweldo launay. Itid mo nga rod kanya ako, tay nakmakitsinda. Malamay, itong bigatay. Pumanawak mo lang nga rod, no di mo irimit ti sweldom kanya. Ay, nay. Ito yun na. Awan surok ko naman kurang na. Nasayaat nga rod. Sige, tay nakmakitsindan. Angam na marabyanak nga agaway tunyaw, Apay nga intid mo manan ti swildom kini Aryang. Mapangkano mo makitsinda? Kasangsangpet na pala, ngam intid mo manan ti swildom. Ay na, awan man nga ruden Mapan namanen ipapintas, di intid mo akwarta kan kwa na anak kaw. Sana balahin? Tamao man to mo ilang agparparibanday jay. Madadaal ti buok na no kanayon na maunat. Ayan ti pinalingkay Aryang. Awan pagpalengkek. Ta pinabaliwam manen ta kulor ti buok ken kokom. Ken pinaatidog mo manen ta kurimat-mat maw. Lumasin kayo nga minan iti paglutuan. Ha? Reklamo kay la reklamo. Awan mo may tultulong yun dito balay. Dunya kayo mo ditoy. May laklak-am kayo iti kankanan mi nga agasawa. Na, Makiasawa kayo mananatap na damang pakan kada kayo. Udno gayam ti mang mangeg ko iti. An narigat akabalay ti katugangan. Takalbaryo ti katugangan. ay, tanangam ti panagsasaw Maryang. Saan nga amin akatugangan ketkas iti pampanunutam? Ay na, ginsasanta kay mo ta katugangan. Pudno mo taman nakibiyang ka. Pakibiyangam amin na makitam kanyak. Umapal ka ngamin ka. Ta nakapimpintasak. Napimpintasak ngam da kayo. Sa anak kami nagurang. Nita, podno anapintas ti akin ruar apasit tabagay. Ngam rinuker met ti ugalay. Gat anyat kayat yaw agisparing tayaw. Ay no! Pumanaw akon tunyaw. Di akon maanusan ti ugali ti asawam. Kahit, mapanan nyo nga ro ngayon na pumanaw kayo nanang. Makamuditan uray agkatang-katang ako na. Amok tumula na patpatag di asawam ngam siyak ngayon Nagsakit ti pa nagsasaw na kanya. Awan respeto na. Malala, paspasensyahan nyo ka diti asawa.
Adaw, napasensya timpay ko kenkwana. Ngam awan metlat ta ti panagbaliw na. Ah, Takasanaw, di mo nga minungtan, di mo bagbagaan, ken spoil dem launay nga main. kwa. Agpili ka tunyaw. Jay swapang nga asawa, no siyak nga inam. Siyak nga inam, anang isikukin kay ti 7 a bulan. Laglagi pa, masaan akumpleto ti bulan mo ngayon pas nga ikaw. Iso nga adaw, arigat ko ken ka tunyaw. Ah, Siyak nga inam, anag pagpagatas ken ka. Asinaw, tinapatpatiken ka. Siyak nga inam, no jay saan mo nga ingkasar a babae. kwa. Siyempre akita kayo. No kasang araw, ipakitam ang napatpatigak ng isaw tunyaw. Ikam iti pagnakman di asawam, magbagaam, tabastusin naklaunay. Sige, baybenyo ta, bagbagak ta. Basta di kay pumampanaw. Tawan sa bali pagkamagan yaw. Sisya mo ti anak yaw. Nagsweldo kanton yaw. Kumbakay. Kasi di mo pala irimit kanyak. Siyak ti pangirimitam iti sweldom, tunyaw. Ta siyak ti mapan makichinda. Kuwan na nanang, nay. Nay, ito. Agyaman nak, ket namnamaam ti gatangak ang naimas asidaan anak kaw. Gatangak amin akasapulan dito'y balay. Ken gumatangak pa'y iti brief mo. Tadudwalaang di makitkitak kapag sinsinublatem a brief mo, nga isalsalapay mo. Ha? Angam sa paagtulaangan inton bigat ti mapan makichinda. Sige, inda ko na. Apay nga ngayon mo kanina ng tisweldom. Una ta di mo among igaman ti kwarta. Pagpapintas mo ti pagregregata ka kwarta. Di tayo tupay makasida iti naimasan ka po'y teraramidan. Kasta gayam ah. Hey, papanam ngay! Awan pakibiyangam kanyak. Ha? Nay, antay pungan ka ngay aryang. O mo dito yan. Impang ko ni Jayan ni Nanang. Anya? Aday kama na. Na, Ijayan ti pagidam. Total, iso ti pangirim-rimitam iti sweldom. Anya? Di ijay ti pagidam. ay sus. Una yan. Ingkay jay. Hindi, nakiduro na ha. Pumanaw ka dito silid. Ah. Ijay silid ni Nanang mo ti pagturugam. Madurma na kan. Tunya, awan madlaw mo kinerya. Kanayon matlat ta ti panagpapintas na. Kanayon latamat nga agsukat ti kulor ti buhok na. Kendagi ti kukuna. Kanayon pa'y ti panagpapasyal na. Ah, Di mo matik-ikanan iti kwarta na. Ang apay ngay nga adalat ta pagpapintas na. ay, wala niya. Kanayon ang marabyan nga agaway. Inal daw arumwar. Papapanan na aya. Diyan mo ah. Tatunggal damaga ka balasobas mo asumong bat. Awang kanok pakibiyanga kang kuana. Anya. Di na tupay kaya nga kaita kamay. Ay, bastos at alaga day di ababaay. Awan respeto na kanyak katugangan na. Anya ti aramiden tayo kaaryang. Pasok katakman ti kulor ti buhok ko. Nauma akong itinaudi nga yung kulor mo. Sure, day talaga yan. Basta ti karim inton agtapos day abulanan. Wen, danag mun aya. Nilakay ko ti makaamukang ka. Sa bagay, amok matkit di anasingpet di asawam. Ay, wen ah. Ay, agpa-facial akman kaya. Di mang papudaw a facial ah. Sure, medyo nangina, ngam at least effective girl. Sige, kayat ko dayta. Di agpapudaw kan agpaubing iti rupa. Tunyaw, kasarjay kasinsin mo inton bigat. Basa pa tayo amapan, tasyak ti may sa aninang. Ay, kuwana ah. Tausaran tayo dyan tricycle. Katuan tawan mo't sa bali a pagluganak. Ni Aryang ngay, umay kadimay. Mapan kayo, dakda kayo. Jakpagan ano ti sumurot kada kayo. Makitam ti kasta pa nagsasauday tang asawam. Bay-bay anyaw. Iwi kaskaso ni Aryang. Ang daawag yun na. Le, ni mo marisime ay. Ay, hello Maray! Hello, kumaray. Sa di no ti ayang mau. Adda kami dito'y kasaran. Dito'y kabangibang a barangay, Maray. Apay kaday. Kaduam nito niyaw. Wan, Maray. Ay nagawid kayo. Tanda milagro nga raramidan ti manugang mo dito palayaw. Milagro nga. Ay basta gawid kayo. Tapno maaktuyo tararamidan na. Bye.
Ay sus, inadabnan. Ay tunyo, agawitan. Kalkalpas pa'y lakas, ragawit tayo. Mangantay pa'y mga. Basta agawitan, tayo takitaan di asawam. Pag nauntan, aging gadi tabalay. Ah, Tapno saan amadlaw ni Aryang nga datan. ha? Kasta nga men, ti-intex di kumaray. Sige. Kita tunyaw. Adda buldog arabor shoes dito'y ayan tiri daw. Sapatos mo tilalaki dahi tao eh. Wan, iso nga adda lakit di kadwa ni Aryang alalaki di taunay. Ay. Dagiti awan ang bahay na. Ni. Nakalak mo tiri daw. Kung taramaon, ta mga numakapanaw ti lalakay, ang mga numag na ijay daw ti kusina. Ala. Oh. Awan ang kayo tibain. Nakalas ti tsurayaw. Dito ipaibalay mismo ti pag-aramitan nyo ti kasta. Ay, di ka kayon! Ay, supli ka ni daw. Tonyo, pakawanan ako ma. Nasulisog ak langit, iday siya lalaki. Huwag mo siyang tabagayin. Tapumano ka ti balayan. Di mo uray. Nga dadaki sa marami ko kang ka. Pakawanan ako, matonyo. Pumanaw kang kunanay. Naimbag nga orasyon na. Adda nito nyo. Ay adda balasang ka. Sumra ka Agyaman nana. Damag ko nga min ang nagtalawin ni Aryang dito balayong. Pudno aya. Ay, waon balasang ka. Nagsinadan iti anak ka. Kasta ka di. Apay, anyat ibagam iti anak ka. Ipakita ko matoy listaan kan kwa nana. Listaan tay! Nay, anya listahan day tangay. Listaan ti utang ni Aryang tunyo. Kat sika ti inlista na dito Sika kanu ngamin ti agbayad. Anya? Pasig ariban kan facial da dito Kan kulor iti buok. Kan adupay ti nakalista dita. Ay, awan na mo dita. Apay nga, esak ti siniram. Isuata dyan mo amuda kita. Ngam sika matimbaga ng agbayad. Ahaw, basta awan na mo dita. Yung kasiniram, sana siya duray. At dan samot amin ang kini Aryang tinaalas nga ugalay, anak ka. Agasam da ita nga inararamid na. Huwag nga raw. Napukawan, ti panagayak ko, iti day kaya babae. Napukaw an namin pinsan, ti panagayat ko iti asawak manang biyanang. Akas lakadurman ko pa'y kitden, gapo iti naramid na. Taultimo nagan na, danda ni Jack payan kayat adenggan. Iti sana nagbayag, nakasirpatak iti sabali adayag, kat nagkasar kami, kat ita adan talo nga anak may, kat makuna kamay saak kadag iti kagasatan alalake dito'y rabaw ti daga, ngamen. Nasingpet tinagbalin nga asawa. So nga ni ti ugali na iti mo na ang nakarelasyon ko. Alakastan ti pagayam mo, Tonyo. Kablaawan ka pagayam, Tonyo. Nakamaudyanan na, nakasarak kamutlaangan iti talaga, aparakan ka. Kat sapay la kuma, tamataginayon ti kinaragsakyo asa nga pamilya. Buena papagayam ditan tinagpatinggan ti pakasaritaan ni pagayam Tonyo. Dito'y darama tayo. Manang Biyanang Musical Scoring Eli Palacio. In your nose para ti script kan drama to'y pagayam yo Jenna Almoite. Agiyaman kami kan Diyos tagngina kada kayo. Amin. Ti surat ngayon tayo basa kani drama ita, kat manipod kani pagayam tayo amarina, saan napudpudno anagan. Kastoy ti kunana, Dear Manang Biyanang, saan na panagpalangguad, nga madayt surak, nang rona idi ka ubingak. Ado dagiti nagaram kanyak, ngam gapo tawan tinagustuak kadakwada, nagbakbaket ak abalasang. Aging ka nagtawunak itinasurok ak 40. 1.40. Ti amok ag nanayonan a singgelak, ngam jak ni namnama,
nga dalat tagayam seryoso nga gayat kanya. Rugyak ti agsalaysay. Ay da, nagpintas ka talaga, Marina. Sa anak ama uma amang ming itinagamo aropam. Dinakman mo't bulaan, Mang Henir. Kat no bumakatakon nga balasang. Nagkuna. 40 laeng. Bakit ko nang kidain? Di makuna bakit katay agtawon iti sangagasot. Anya, ni Mang Henir nga talaga. Kaya may. Jakto pa'y ko na ke 65 kaun. Taon la day ta. Tatirik na. Kaslag taon la iti 21. Unay matdatan? Kanya ngay Marina. Kasya na mutin na. Nabayagan nga agdat-dato na ka. Kano ngay nga aklunan na. Ala ni Mang Henir. Anya nga nabayagan kat duwa pa lang nga Domingo nga agdat-daton ka. Nabayag daytan para kanya. Sana pagpalastawg. Sana ka na irwam nga agdaton iti napaot. Ta kadag iti amin ang nagbalin nga ex-cow. May isa, dua, wano, talo lang aldaw ko inaklon da kaon. Ha? Dapay tayo babae, asyak tinangaklon tayo so tinagaram. Talaga lang Ay, sana pa nagpalastog ko naman. Ang awan mo tinakatuloy kadakwada. Sika siguro ti final, Marina. I love you. And please love me too. Please, Mang Henir. Kanak ko mapaiti panawon ko nga mang tingiting itirek na. Okay. Ang please kumamot Di mo mo tiyabot iti makabulan Ay, mabayag unay, tingitingem iti agpatnag. Tapno mamwa kung tigasat ko itong bigat. Ay, isyak ni Hinair manang. Shooter nak ti anak mo anay Marina. Nagamam mo kami iti social media. Kasta ka day. Naimbag man, ta nakapasyar ka dito'y nanumu abalay me, sir. Ay, di nakawagan iti sir. Hiner ko ng blatan. Kaya nagpimpinsyunak manang. Kasta gayam. Ay, ayat ti anak yung manang. No siyak ti makagasat na. Ay, nanam ay tutibiyag na. Itid ko amin nakasapulan na. Kat ano sam nga armon, sir. Ay, ste, Hiner, barang maisalat ako nada. Ay, uwin nga rod. Ay, no aklunan na. Ikasar ko adago sa Ay na, di ka kaagyaman tada pa'y lagaram kang ka nga uray 40 mon Marina. Aklunam ki din ni Sir Hinair. Ay, ante. Anya pa'y lati sa pulam di tangay. Pensyonado. Awan trabaho. Nanam ay to tibiyag mo. No iso ti makaginasat mo. Nabiit pa mat nga naamamok ni Henir. Ay, Mang Henir. Nadla ko nga naragsak nga kasarsarita da jay. Kan nasingpat ante. Kay isumay. Aklunam mon Di kan agpakipot Marina. Kamaten nyo ti aldaw. Barang makaanak kapay. Apay di mo kaya talong makayan? Ay, saan nga dya kinalakay na titubang wano pang dua-dua kante. No di kat, jak unay am-am mo ni Mang Henir. Nag-am-am mo kami lang dya social media. Ay na, asidag mo lati lugar da dito Agdumala nga ili ti ayan tayo. Kan impasyar na kan ije balay da. Saan aya? Ay, wan ante. Tainawis na kami idi nagkasangay dya kapsat na. Anya pa'y lang harot ti pagdua-duaam. Kat naamuam mo apod no abalo. Aklunam ki din. Narigat ti agbaak Marina. Di naktultuladan. Ta agbabawi asaan anak ki asawa ide. Isu amak ki asawa ka ki din. Gundawayam ti kaada ti agaram king ka. Pensyonado pa'y ko naman. Anya pa'y lag sa pulam ngay. Henir, ti kayat ko kat mangag ni nanang ko ti pangadang ko. Isu ti agbalin nga saksi iti panangaklon ko kanyam. Ay, kayat mo asaway na. Ay, ayatan ka mat Henir. Anya, hay. Kunak nga uray saan akong asumango kada kayo. Ngam agpilit matoy anak ko, Hiner. Ay, agyaman manang. Ay, it's nanang. Ay,
Ay, ay, apay asyak tiara ko pumayiner ni Marina Abaro. Ay, siyempre. Sikapay nga umuna na nang tarespeto ka na kayo. Ay, na. Ay, thank you so much, Amarina. I love you very much. I love you too. Ay, mala, agkasartan. Awan ka di pay, love. Si kamat hiner. Makabulan pa lang nga nagdeng nata. Damagamono masikuga. Siyempre, Ada nga ron napasama kan itinagbagitan ta. Siyempre, damagag. No nakabukal ta na dagaws. Awan pay. Apay nga tangay. Diyak amo nalabit. Gapo siguro iti edad ko. Marigatanak samatan nga agsiku. Ay, santa mapukawan itinamnama, Marina. Dumtang tulad ta. Ay, sabay ko Tapno adamat anak ta. Ay, uwin. Santa mapukawan itinamnama. Mga nuinto next month kat masikugan. Kumusta dagiti agasawa ahinirkan Marina kabagays? Mayat mat ka ba, guys? Awan ba't ti makita ka problema? Apay, awan plano da alumasin iti pagnaidan. Makipagnaada ka din, iti agnanayon iti balayaw kabagays. Diyak ang munuan niya ti plano da ka ba, guys? Mabainak mo't ngagdamag. Taamangan no pagarupin da papapanawag ida ka ba, guys? Sa bagay, adamo pagsayaatan na. No saan dan apumanaw iti balayaw. Apay kunam kabagays. Apay ka ba, guys? Una, da mairanod ka iti pensyon ti manugang mo. No anya ti sida amay. Sigurado mas akanayon ti kang kaninyo anya kabagays. Ha? Ay, kwa. Saan aya kabagays? Kwa. Ay, jak am mo ti sawag iti dayta ka ba, guys? Jak am mo ti isong matkaw. Nanang, mangantayon. Nakaluto akon. Madamag ko man laeng, Marina, anak ko. Apay akanayon at tinapatigatangan ni Hinir Amasida. Paborito na kaday. Ay, kwa. Diyak amo, nanang. Gumatang kamot iti maisabaw, anak ko. Manipod nagden na kayo, tinapalat tan tigat-gatangan na Amasida. Ganapay asaan asikati gumatang. Ay, awan mo't maigamak nga pensyon na. Anya, di na itad ti pensyon na ka? Saan, nanang? Nay, apay ngay. Ay pasensya ka na anak ko. No makibibiya nga. Ang mas daawaklaan. Taday di amam. Amin asapul na. Itan na amin kanyak. Katsyak ti makaam mo amang budget iti matgatan na. Ay, sabali siguro ni tatang ay iti asawak, nanang. Agdumada siguro iti prinsipyo. Ay, Marina. Pudno nga agasawa kamin. Nga maging gatadta katsak pa amo naman o ti pensyon na. Mabainak mat nga agdamag. Ay, ipadoktor ka no maditirek na, Minir. Ay, saanan. Gastos lang na ita. Ay, kan gagangay lang uyag na ito. Aging bagak tumoy lang. Ay, sigurado ka? Wan. Ay, wang gayam. Ada sa nga ilek na madamdama. Sa anak namin ang makarwarta. Kasi narak ko kumaitangal daw. Di namat maitantanti makisinarak kanyak. Iso nga imbagak. Ngumay dito'y balay. Ha? Sino aya? Ay, nay. Iso siguro daytan. Ay, pakilukat mo tiri daw. Please. Ay, sige nga ron. Mabiit lang. Anya kayo matan? Kanayon ama dilay ti kwarta nga itadyo. Pasensya ka, anak ko. Madingamin ti Rick na ako. Itadyo nga rodan ti kwarta. Tagbayad akmanin iti tuition fee. Antoy. O sige, pumanawak matlada. Ay, mabit lang, anak ko. Iyam-amok pa ni Nanam Amarina. Ti asawa ka. Hello, Nana. Sige, mapanakon. Ha? Papa, intun sumaruno. Isap-sapa yung nga itad ti allowance ko, ha? Sige. Ay, Hiner,
Anya ti kayat nga sawon datoy. Anak mo day nga balasang. Wan, Marina. Unak man numay sa lang ta anak mo ijay natayan nga asawam. Jaday abroad. Ay, baka wanan nak no limod ko ti maipapanit di dayta. Anak ko itiruar ni Julina. Ngam adan sa bali a pamilya ti inana. Ngam di kagdanag. Jakon sublian ti inana. Anya? Ay, sorry ano nagilimod hak. Sigurado ngamin nga maupay ka kanyak no ipudnok tinapalabas ko, Marina. Iso please, pakawanan na kumak. Naimbang nga oras yun, Ana. Dito'y ka diti balay tamak. Ni Papa Hiner. Ha? Ma'am? Ay, kwa. Ada ka din ni Papa. Dito'y nga mintin yung sketch na papanak. Saan ka no makarwata masakit? Pudno ka di? Kwa. Wan, nasakit nga minti sa kana, ta simruti rayo mana. Sumrak ka. Ay, agyaman Nana. Anak mo iti sa balimanan nga babae dahi Jainer. Ewan, Marina. Apay nga nagilimot ka kanyak. Ay, amang ano dan tupay sumangpat nga anak mo iti ruwar. Manuda, jagpay sukuma. Ay, talo dalaeng. Anya, unay matan. Apay nga mo yung bagbaga kanyak deta iti. Kwa, sorry Amok nga maupay ka kanyak no ibagak tagpaiso. Adan bukod a pamilya dagiti nada. Kinapudno na. Isuna ti papapanan ti pensyon ko. Awan ti mabatbate kanyak. Tanudyak mo't ito ti pagrebeng ka dagiti anak ko. Maidarumak. Iso nga awan ti maramida. Unay matan. Pasensya ka na. Awan ti maititad ko akwartakan ka. Kat ulitag tagtid daw iti pamakawan kan ka, Marina. Agilibre ka mamu, Marina, kaanakan. Nagpensyon san di asawam. Ay, Nay, di ka agsinaay Agilibre ka kunak. Di ka agim imot tama diti kasta. Ken, apay, no saan aga po kanyak? Nakaasawa ka nga ron iti pensyonada. Naimbag ta dinurugan ka edi amaki asawa kin ni Hiner. Tano saan? Baak ka pay laku mga aging gaita. Sigin agilibre kan. Uray tinapay laeng. Ken 150 allowed. ay, anyat kwartak nga ante. Ne, apay, di na itadipensyon na kang kaya. Kano agasawa kayon? Rumbeng lang nga irimit na tipensyon na king ka Awan irimit na kanyak ante. Ngamin, ado ti suportaran ng anak na itirwar. Anya? Anak na itirwar? Apay, ado ti chicks na? Talo dagiti anak na itirwar ante. Nagitilangan anak na ti suportaran na kanyada. Anya? Ay, naglukon? Nay, Marina awan nang durdurog kang kaamaki asawa kinihinir Adda na kamaw. Bakit kan? Iso nga amumunti na saya at kan saan, wal? Ha? Saan kamutan nga ubay tapno padurugan? Basta awan pagpabasulam, Tawan ng duruking ka. Pangedeng mulay ta. Sapay kumatawan pagpabasulam ka na ka. Nagbalin a defensive ni ikit ko, gapoy tinamuan na maipapan iti asawa. Nasair matiriknak, gapoy timpudno ti asawa kanya. Ngam gapoy tinapas na kapanagkid daw ni Hiner, iti pamakawan, pinakawan ko kat inaklon ko, tinapalabas na. Apaman na nakalpas iti kolehyo dagiti talo nga anak na itirwar, na daan-dan iti trabaho. Insardang damatan ti dimawat iti kwarta iti amada, kat pasaray iso dapayan ti mangmangtad iti kwarta kan kuana. Alakastan, to'y pagayam mo, Marina. Saludo akman kan kapagayam, Marina. Gaputaman nakaawat ka nga asawa. No sa bali ka laeng, nalabit, pinanawa mo ti asawam. Gapo iti panagulpud na kan ka. Iso akablawan ka. Kat sapay lakuma, tadi na kay tubaybayan, dagiti anak ti asawam. Aging ga lumakay, ken bumakit kayo.
Bueno papagayam ditan, tinagpatinggaan ti pakasaritaan. Ni pagayam Marina. Dito'y drama tayo. Manang Biyanang! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama, to'y pagayam Eugenia Almoite. Agiyaman kami, kat Diyos tagngina, kada kayo. Amin. Hello, papagayam, naimbag nga orasyo amin. Ita agundaway, isagot mi kada kayo. Ti part 10 compilation, dito'y drama tayo. Manang Biyanang! Ti surat nga tayo drama itakat manipod ka ni pagayam andong. Sana pudpudno anagan. Dear Manang Biyanang, pakaragsakak tagpalpalastong. Agpalpalangguad kan agpangpangas. Diyak among amkas lang umatot ti panagkita kiti bagik, no kasta ti aramidag. A feeling ko kat sikatak, takay kayat dak dagiti tattao no ado ti kwartak. Katapno nalawag ti amin, rogyak ti agsalaysay. Umutang ka, pari mataon. Ah? Ay, agpautang kaya, pare andong. Huwag ko mangarap. Ay, problema, mano asino, ti pangipautangak iti kurta, ah? Ha? Ay, siyak man nga ro ti pautangan, pare. Apag isong, gipitak ita. Uray, 2,000 lang. Huh? Una yan, nagbasik. 20 mila, ha? Ha? Agba isong? Huwag ko alang araw din. Uno saan, 30 milan ti utang mo. Anya? Ay, sana? Dakil unay, pare. Jak kabailan na bayadan day ta. Uray, 20 mil lang. Alamat din, ha? Pari matan. Agpagpakasi, at 30 milan ti utangan. Please. Ha? Alam na, paray. Paganak ka di mo tayo. Nayunam ti utangan, tanay. Problema, manan mo pang usarak iti kwarta. Agbayso ay ang agpapautang ka nun ni Andong, bete. Bagtit daging asawak nanang. Nay, tapay. Nakachambay ti mula na tarong. Imbes nga ibang kuna. Saan? Tamapan nakit ipapautangan. Anya, ay iba kang mga ruta umutang akmag. Diyak amo ano at dapay. Bagtit nga raw. Kat numapan na ipilpilit nga ipapautang. Nga uray dida ko maumutang. Anya, Mapan na ipaspasin dayag ti kwartana, nanang. Hay, masuruna. ay katinalam ko man atasikan ti mangibang ko. Maala kaya. Kat nuuk-ukupan na ka na yun. Kaidaan na. No agsiar kan agdigos, itugtugot na ti kwartana. Ay, yan. Di na itadkan ka ang asawa na. Ngamno iti sa bale, ipilit na ngay pautang. Day tangarod kat nanang. Iso amabagbag tit sandi asawak. Gapo iti nakaro a kinapalangguad na. Ne, adda kayo magahan dito pa kanan dito ilyamang mangan. Uwan ba raw? Magan tayo ah. Wala pa, talagang umaya mo mangan. Ay, manukay amay na pong imaw. Asino ka kadwayaw? Ay na, ano kami? Kadwa ka na ganyan anak ko. Kakada ka kinapukaw. Nakabayag kayo? Saan pa ay? Di kampay menalpas anagan baraw. Sige, di ka agbayad na. Siyak to agbayadan, tikin na niyaw. Ah, ha? Ay nagano kami. Kababait mo ah. Uray siyak latan ti librem. Puwira dagiti kakadwa ko. Saan na? Basta bayada ka amin, nakin na niyaw apong imaw. Ipakwin tayo iti kahira, ta siyak ti bahala. Nay, da kayo magaya man ti anay. Agawit kayo matay. Magapon nyo ngay. Napan kami man nagpasyar. Kadwak dag ito'y kakasinsin ka. Ay, kastay ha? Mano kay aming gagakadwa ngay antay. Walo kami amay, andong. Kaya nakabayad kay itipliti yan. Ay saan pa'y? Madamdaman taon. Inton bumaba kamay. Sige, siya kung tagbayad antay. Ayan la. Ay, nagado kamay. No problem antay. Bayad. Siyam kami amin di tapo driver. Bayadak amin ti siyam. Kasinsin, chimamba jay manugang mo nagmula iti tarunga. Maduma ti kwartanan.
Ang dinamagmatan dito'y lugar tayo, ti kinabig time na. Wan siguro kasinsain. Kanayon kanupay nga kilibre. No, da makita na nga mamuna, ilibre na ina, uray na gaduda. Ay nahawan makunak dita kasinsin aneng. No komentak dita. Anti aning, umutang akman pa'y iti bagasyo. Apay nga umutang ka. Kat nagaduti kwarta di asawam. Chimambansamat iti mula na atarong. Awanan ante, impautang na amin ang. Anya, apay ngay. Apay, saan na nang ibati iti para kada kayo? Awan ante, masurunak nga ron. Aday pautang na, ngam awan mairimit na kanya. Ay, Nagunag man ang tisinnaay mo. Naibos man nga minon ti kwartam. ay, huwag nga raw. Ang sa nabalit na nakatulong nga magkiday. Nagpautang nga kadagiti kasapulan. Kaya nailibre dagiti awanan. Ngam awan mo't imbatim aparaken ka. Nagbambanugam a kwarta. Ngam sabali ti nairanod. Di ka man nagkasta-kasta, tama di tiyagim imo. Bakit? Pasikat ka kit di Nga uray awan mo't maipasikat mo. Sa nabalay, tagmulak man ang itinatang. Nayuna man ti mulak. Tapno umado ti apita. Adaman ang boxing inton Domingo. Makipinnos ta ka, andaw. Ha? Ay, una niya. Intong Domingo maghahantay buksingay. Sige, makipinlos man. Kain mo gayam. Isungay maya, tao may ko itadya inutang ko kanyam. Payada kon. Ha? Apay, di mo kasapulan na ay. Sanain. Diyak pa'y kumalaan. Diyak magsingsingil pa'y. Iuray di mong bayaran, kaayos lang maray. Ay isa na. Nagbambanugam dati ako kwarta. Libre kiteng. Te, alam mo. Usaran pa ya, ha? Sanain. Alamon paray. Sige, ang araw. Ay, diyak kumalaan, ipapili mo, may. Di, sige. Awatan nga raw paray. Ay, problema man ang araw. No niya pangigatangak iti daytay. Ay, amukaw. Iposta langain. Ay bitay, nangabak mo kanon ni andong iti pusta ti bukseng. Nakipusta yan nanang. Kuwan, ay na, DJ Store. Madamamanan, di pa nang iwaras na, iti napangabakan na. Anya? Ay na, sumrumanan ti kinapangas di asawa mon bitay. Feeling rich siya talaga. Kanayon nga giwaras iti kwarta, nga mawag mo na ima sa sidan na. Ay, una yun na ang tao. Dilaagbain iti kasya nga aramidan na. Ay na, masurunak manan nanang. Adi pa barato na, ngam awan igatang na iti masida. Ay na, tinasaya ating kasurutan ni J-Store. Sakbaya may bus ti kwarta na. Unay matikas tangan aramida mo andong. Amom abasitan ti bagas tayo. Awan pa yan masapsapol iti kusina. Ngam inuwaras mo manan ti kwartam. Di ka kadiagungungay tayong batyang ka kwartam. Nay, tataman nay. Limlim agasaut. Kurang pa'y nga igatang iti bagas kan masida. Awan pa'y sabunan a paglaba. Ay, kaya nanay mo na ba kay? Unay ka na ya. Aginot ka kaday. Kastam kiti At iwaras mo iti tao. Ngam siya kong asawam, awan maitid mo. Ikataman ti kastang ugalim si kabitay. Rupak kwarta ka una yan. Agululi magkaalang ka nay. Nabayagan na madmadlaw ko day takang ka. Rupak kwarta ka nga sama. Day tati kagurgura kiti may satang. Uraya mga day tagkukang ka. Nod na, nasayaat. No awan, di nasaya alata. Anya! Ni, nagtar ka matanin sa nandong. Sigub minsan. Apay talamad lamaw. Wang nga raw, mayat nga minta purmam itakal. Nyong. Nagpipintas da kita kawusmaw. Pasig a branded. Manipod kalugong aging ti sapatos. Ay kawa na. Dagiti agkakangin ang arwa. Tagti mangi pagpapugi kanya. Diya maus-usar dagiti kay. Ita lang nga usar manay. Imbag nga ro. Tadya imbasura iday. Na, apeng nga ibasuram ka nangina da kita. Diya nga ro maus-usar. Kipadawa mo lang nga nakasinsen. Sayang no ibasuram. Ay, apay kaya maw. Ha? Ay kawa na. Itan mo aya? Ay kawa na.
Itagkukan kan. Nagaduti kas to abadaw. Sige nga raw, taytad ko kanila kay ikaw. Tapadasan naman mo tagsuot iti branded kan nginginaay. Day lang ang tinapintas abadong. Ngam impadawat mo pa lang. Diyan nga kaya timang pae iti padak at haaw. Maditiag imimaw. Maysa, manumula pinaggatang ko iti jay-jay ngay. Nalakalay nga tawag-wag dagi bagay. Tiyan muda ke branyaw a ginatang kao. Di damaw a ginatang ko tiwagwag. Ore man, kakaisuna na nakatsamba ka itinalaka abranded. Impadawa mo kiday. Ay talaga akit di adi ka pampanunot andong. Apay, ayakas na ka? Nagsasaw ka kas lawang pulos amaw. Tagibas sitam nag-unay asawam. Apay ta nagbabati pa nagkikita ko niya kan? Sika siguro ati sa ang agpampanunaw. Ha? Diyak ka mo ka? Tapno di ka sumana awakas na. Sumapol ka iti pangganam. Tapno da kwartam. Tapno sang ka mang namnamalang iti maitad ko a kwarta. Anya, agtrabaho ka kunam. Kat kasanon nga dagiti duwang anak mo. Panawam ida. Wala nang. Da kayo pa ila ti pangibatyak kadagiti ubing. Tabi simot ni andong ijay talon. Pagtrabaho maya. Ijay lugar ti kumarek, nanang. Pabrika ti pagtrabahuan mi. Libre ti pagnaadan mi jay. Iso apat tiyak ang makurno nga. Ay na, kasimot dagiti apukok. Ano panawam ida? Diyak kumamot ida kaya't apanawan Ngam mabainak ngamin kiniandong, nanang. Ibagbaga na arupat kwarta. Isong agtrabaho ak manlangan. Tapno awan may ibagbaga na. Na, nagalas katikas nga aramid ti asawa mo. Sika pa yan di pagbalinan na arupat kwarta. No'y katan na kumati kinapangas na di, umdas kumamot ti matmatgadan na para iti pamilya na. Kasanaw, numakay gamit ti kwarta, iwaras nan. Ako namlan isun ti kabaknangan di ti lubong. Pangas sa lalaki. Ni, papa na minsan, maluman. Ay kayo naman nagdalusan na ijimulak anatay. Nanginak iti presyo tinatang itainsan. Iswa dalaw sa kanayang bagdag iti mulak, tapno adon to ti bunga da. Ay na maluman insan, intun bigatan Maday, sayang ti oras insan. Diyak kayat ti maistambay. Kin sambutak adalusan ti garding kaw. Tanay, agmulak manan intong bigat. Ay na, naggagat kang agmula-mula insan. Siguro, adun ti urnong mau. Tagsasaruno mo ti panaglakom iti bunga dagiti natang mau. Ay, kawin na insan. Iso nga ron da jak mo ti pangususarak iti kwarta kaw. Napuno nga ron tay pasbok kaw. Sinadsad ko pa yan. Na, agasam man. Ay, ado talagang turnong mo insan. Tiyan mo dagiti tao ka ado urnong kaw. Talaga big time ti pagkikitaan da kanya kaw. Iso nga masapol nga agmulak iti adaw. Tapno dalat ta maipabarataw kadagiti nalay ngagkikail. Diyak kaya nga ipadlaw nga agri-gri ka ta. Iso nga agmula man iti daw. Tapno dalat ta pangalak iti kwartak nga ipadawat kaw. Kadagiti agdadawat. Dagiti rupat kwarta akakalugara. Aw! Aday tanay kakabsat. Gimata nga kiti merindayaw. Kaya mga kayo na ha. Kakaiso na nakikita tayo dito store. Ano na yun? Simbambakan sa kano iti presyo tinatangan daw. Nuwan na antay. Ang ure man awan ilakok anatang ka makailibre alatamay. Wal mga kayaw. Nukurang nga kayo pagayaw lang. Agorder tayo pa itinayo na. Ay tigatan ang arudan ay itigatas dagijay anak mo. Ay na mo umadangarot itigatas ay. Uray dala masarsarban itigatas. Kasanaw. Nagado tigatas si Jabalay. Na umadahan. Anya? Ay sino nga iti sumurok kanya. Agpailiyak ita. Agilibriyak iti lunch. Sige. Mang para kayo niti pagluganan tayo tayo libre kay man. Awang ngamin pangusarak iti kwartak. Isong ilibre kay man. Ngam ibusin nyo pa yata ginatang ko amerienda ayaw. Ta sayang may. Nukas na. Saan amang mangtad ni Andong iti para kadagiti anak may nanang? Ay na, mangtad matang, amsag paminsan. Mangtad lay ti saggay sana iti biskwit kan Diyos. Tay jay laang, awanan. Anya? Saan amang tad iti paggatang nyo iti sidain nyo kadagiti anak may? Ay na, pulos. Dayay tad na kaawan.
At damaytod na kadagiti istambay ang marite si J-Store. Hangam kadagiti anak na awan na pulos. Anyan. Diya ka muna niya klase ti panagpampanunot at dayta sawa bitay. At dan sa magbagbagtig na agpaisaw. Ay, makapasuron nga ro day jing andong nanang. Maumuma akon itikas jay nga style na. Kat, naimbag no kanayon namot asarong karan dagiti anak mi di tabalayaw. Umumay matangam mapagbiit lang. Di na payalangan nagiti ubeng. Busy ka no, iti garden na. Busy nga agpaado iti kwarta na. Tapno adda maiparamag na. Win nga roda. Ay na, di lagbay ni ti kasya nga raramidon na. At dan sa mga agpaiso tama di utak nan. Ala, urayan nyo ti ipawit ko a kwarta nanang. Igatangan nyo dagiti anak ko iti gatas da. Sige anak ko. Hindi mo ipawit amin na sweldo Mangibati kay di parakan ka. Uy nanang, talagang agur-urno nga. Kakaiso na medyo dakkel ti sweldok dito eh. Iso agun dawayak ti agurno, nanang. Kano di piyesta, di ka bang ibang barangay, paray? Ay, inton maminsan nabigatan paray. Mana! Alam kwarta. Biyana! Sakto tayo, paray. Ha? Ay, kababayan paray. Anya? Agkumpare ta, mabayang kapailain. Ilibre ka iti shot. Kan makipinos ta taman, paray. Bareng agdoble ti kwartada. Ha? Apay, adaya kwartang paray. Ay kada, kano pa imot, ano ibusanak iti kwarta? Ay na, may ibusan amin ang mga opisina. Ngam no siya, nibar. Ay, naimbag ka pay. Adulat ta ti kwartang paray. Katsimpri, ha? Diyan nga rod mo, ipang-usarak iti kwarta kaon. Iso nga ipapautang, kan ipapadawak kuno daduma. Ay, ke, mapantarod makipiyesta. Huwag ka day, sakti sa gaot. Ado ti kwarta? Lumabas sa kwayante, anay. Nay, papa naman daw. Pumanag na ka, kat nagpiksa tito daw. Inak agapit iti mulak anateng antay. Agbagbagyaw, agapit ka. Itantan mo pa'y lang. Sambutak tiaglakaw. Siya latiaglakaw. Sigurado ang nangina, tawang kadwa nga aglakaw. Tang runa ka na agbagbagyaw antay. Anya, ay na, nagpiksa tito daw baraw. Sa nabalay. Tudol na dahi taan bay. Ay na. Ay na malamin ang utin niyo. Ano sa kaon? Ay sa nabalay ta. Naburas ko maamin ang abunga dagiti mulat anatay. Ay baklayak ti sangasakaw. Tasubdak inton madamdama ti tagduma. Ops. Ay na. Masapol ang makalako ha, nanay. Naman di kumpare, ti papamidji pistahan. Sapay yung kari kasyak ti taya. So, masapol ang makalako ha. Ay, naggalis ti dalan ay. Dito mo sumardam dito daw. Sapay rangkis to'y dalan nagpababa. Ay na, dito'y magamintayan ti shortcut a dalan. Ay na. Ay, may galisang mo tayo. Ay! Bitay bakay. Ay na. Nasaya at na nakariin kan andong. Sa dino, ay tayang kaw. Adda ka diti ospital. Intaray da ka dagiti kakalugaran tayo. Tanatin nagkay gerang kays. Naimbag tadda nakakita kan ka. Tanuawan, ay jaklam mo. Ay, wine, malagip ka. Ay, galisa nga, main. Kahit, kumusta ngayon? Kumusta ka no? Ngay ti kasasagaw. Natukol ti kanawan nga imam. Ten adda na fracture ato lang iti bukot mo. Anya, isu mo ilagay, managsakit ti intiro, bagay. Abay nga, napasamag ti kastoy kanya, bagay. Katbasol mo tamong nagtutudo. Ngumnapan ka, iti garden mo. Dakkel ti magastos dito ospital. Adda urnong mo agastusam ditoy. Awan pangasim bagay. Ang diskitar ka iti kwarta, pagpagas ka. Takaya ko ti agpaimbag. Ay, jak kayat ti umutang. Kanjak kayat akistayan di urnong ko. Tapara kadagiti anak ta dayjay. Para iti panagadal danto. No kayat mo, ilako mo jay do anwang mo. Ta iso ti pagpaagas mo dito ospital andong. Anya, wanin na. Tinapatag kaging bagak pa'y bakit? Day ta ngamin kat. Di ka ngamin nagururnong idi.
Day talak kinapangas mo ti. Gusto mo din na bagay? Di nagsirmona nain. Sorry ka din. Pakawanin na ka din bagay. Sinersermonan nak ti asawa kiti daydia kanito manang biyanang. Mawatak matkit di tangamin basol kumat. Ado tinagkuranga kiti asawa kastameten kadagiti anak ko. Inununak tinagpangpangas ngem tinang suporta iti pamilyak. Banag apagbabawyak. Isu nga idi nagimbagak ingkarigata kasinulnitan tinagkurangak iti pamilyak ket jakon di na kon wano jakon pinatrabaho ti asawak ket syaklatan tinangged para iti pagbiag me. Ket ita dakkelan dagiti anak me ket sa anak meten a nagpangpangas. Alakastan ti pagayam mo andong. Awan tinasayat ngait den tinapangas wano na palangguad pagayam andong. Tiam mom siguro ngumato ti kita dagiti tattao ken kano ibagam nga adu ti kwartam. Ngam di mo lamaw, apakay babainam, dar aramidam. Isa na sayat mo tata nagbalbaliw kan. Buena papagayam ditan, tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam andong. Dito'y darama tayo. Musical scoring. Eli Palacio. En your nose para iti script kan drama to'y pagayam Eugenia Almoite. Agyaman kami kan Diyos tagngina kada kayo. Amen.